Kiama gia kumurika na kurungamira rwang'i rwa abisa ba borisi ruria rwathuurwe ni Rais William Ruto rwari ni ikinyite gituone kia borisi kia Maua kenda kwona uria kukari na mitaratara ya uriti ngugi ndene ya gituo kiu. Bakiria baugite gituo giki na ngari mwaki ni gikwenda kioretwe mantu kathumba kenda kiomba kuruta ngugi uria kubwirite. Dennis Mwendi ena riboti ii. Batongeretue ni komishina wa kaunti ya Meru Ndunga, komanda wa borisi na bangi, kwija kwa ageni gituone kia borisi kia Maua Igembe South, baria nabo ni task force iria ithithitue ni Rais William Ruto kuraithiriria maubatu ja borisi, baria athira ni bacionete jamaingi jaria bakandika riboti yajo na kuminenkanira kiri rais. Hapa leo tumefika na viongozi wakuu wa usalama katika kaunti ya Meru na tukakuja sub county ya Maua na tumefanya mengi. Jopo kazi hili limepewa majukumu kadhaa, na mifano ya majukumu hayo ni kama kusikiza maafisa, kuangalia stations ziko vipi, kuangalia vile ambavyo ndugu zetu maafisa wa usalama wanaishi katika makazi yao, kuangalia ofisi ziko na rasilimali za kuwezesha kazi ya usalama ifanywe kwa njia bora. Kwa hivyo tumefika hapa, tumeona mengi. We are checking the environment under which the officer commanding police station is operating from. We are checking the offices if they are conducive for the work for which they are employed to do. We are checking whether the equipment that the officer has can enable the officer and his men to deliver service to the Kenyan people. We are also looking at the accommodation. Aja baregete kwithura kana kwariria ijaiku jau jongwa bacionerete, nacio kamera cietu ni cimurikite jaria jarere gituone kii kia Maua, kurio nyomba inkuru cia mbao na materebusi iria borisi bamamaga, o amwe na obisi ingi kwithirwa citiagirite. Bathroom na bioro biri na makutho, gituo ki kwithirwa kiri na ngari imwe aki iritumairwa mantune jonthe na mathina jangi kithumba. Kuregana na mantu, task force iji iriuga utikio bakwitha na riboti bakathithia yonthe na kumenenkera raisi. So we are not concealing anything. We are just saying we are here to assess, observe and write. Now, once we come up with the report, the report will have comparative analysis. What we've seen in Chuka, what we've seen in other places, and what is ideal for an officer to be in a position to perform his or her duties. So we are not hiding anything. Dennis Mugendi, Weru TV, gituone kia borisi kia Maua, muciine o Maua, kaunti ya Meru.